Ντόγκλας, βρίσκεσαι ήδη αρκετό καιρό στην ομάδα ώστε να έχει σχηματίσει ήδη μία άποψη. Καταρχάς, σε ποιο επίπεδο πιστεύεις ότι βρίσκεσαι εσύ ατομικά, και δεύτερον, πώς βιώνεις εσύ την κατάσταση στην ομάδα στο πρώτο κομμάτι της σεζόν? Desde quando cheguei aqui eu fui bem recebido a todos. Então acho que quando você chega num lugar assim bem recebido, acho que você rende, se adapta mais rápido ao grupo. E é um grupo excelente. Se Deus quiser, o grupo vai encaixar aí e vão pegar uma sequência de vitória para a gente chegar à nossa posição, que é primeiro lugar.